Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире эпӗ Светлана Ликимова тата пирӗн хӑнасем Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ҫамрӑксен хастар пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Илья Федоров тата Чӑваш пики 2010 конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри Наталья Иванова. Сывлӑх сунатӑп. Ырӑ каҫ пултӑр. Чӑваш пики 2013 конкурсчен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Мартӑн 23-мӗшӗнче республикӑри чи маттур чӑваш пикине палӑртӗҫ. Илья, хатӗрленӳ тапхӑрӗ мӗнле шайра? Пысӑк шайра. Хальхи конкурсӗ кашни районта эпир ҫӳретпӗр. Ҫак районсенче хӑйсен пултарулӑхне хӗрсем кӑтартаҫҫӗ. Питӗ пысӑк шайӗнче усем ташлама та, юрлама та, хатӗрленме те питӗ хастарлӑ хутшӑннӑ ҫак конкурссенче. Халӗ пурте хатӗрленеҫ пулӗ, ташӑсем, юрӑсем хатӗрлеҫҫӗ, чи сумлӑ мероприяти ҫитет те халь Ухсая культура керменӗнче. Халӗ вара ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ чух жюрисемшӗн тӗп вырӑнта мӗн? Хӗрсем мӗн тума пӗлмелле? Хӗрсем анчах та пурте хитре кӑна мар пулмалла. Ҫавӑнпа хӑйсен хӑйӗн сӑпайлӑхӗ, хӑйсен пултарулӑхӗ кӑтартса ҫак конкурсра кӑтартма пӗлмелле. Жюрисем хӗрсен хӑш енӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ? Мӗне пӑхаҫҫӗ вӗсем? Хӗрсем ҫак конкурсра хӑйсен пултарулӑхӗпе пултарулӑхӗпе хӑйсем кӑтартаҫҫӗ хӑйсен чӑваш чӗлхи, чӑваш культурине пӗлессине, ҫакӑн пек хӑйсен пултарулӑхӗпе шалти туйӑмне, хӑйсен туйӑмӗ чӑваш халӑхӗн туйӑмне кӑтартма тӑрӑшмалла вӗсен ҫак конкурс шайӗнче. Енчен те кашни ҫулах Чӑваш пики конкурс иртет. Унӑн шайӗ пысӑкланса пырать-и? Конкурссене мӗнле ҫӗнӗ йӗркесем хутшӑнаҫҫӗ? Паллах, кӑҫал ҫак конкурса хутшӑнас текен хӗрсем питӗ нумай. Ҫавӑнпах кашни район хӑйсен ҫӗнтерӳҫине тӑратаҫҫӗ. Хӑйӗн ҫак вот конкурсра районта нумай тӑваҫ кӑҫал. Мӗн тума тесен усем районти пуҫлӑхӗсем ҫак шай конкурса кӑтартасси хӑйсен районӗнче тӑрӑшаҫҫӗ ҫак вот именно хӗрсен хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса республика шайӗнче лайӑхрах кӑтартас тесе. Ҫавӑнпах ӗнтӗ кӑҫал пирӗн конкурс шайне ҫӗклес тесе эпир шутласа илтӗмӗр. Конкурс финал республикӑри иртекен конкурса ҫитиччен 20-мӗш числора эпир хӗрсене пуҫтарса тӑватпӑр телешоу темелле. Мӗн тума эпир усемпе каятпӑр фитнес-центра спорт енӗпе лайӑх пӗлме тесе каятпӑр пирӗн благотворительный акци тейӗпӗр. Ҫак пӗтӗм конкурсанткӑсемпе каятпӑр детский дома. Усене парне пама пирӗн тӑлӑх юлнӑ ачасене. Ҫавӑнпах эпир хӗрсене вӗрентетпӗр. Мӗнле-шисем чӑваш чӗлхи хитре калама пултараҫҫӗ-ши? Ҫак шайра эпир чӗнетпӗр пирӗн чӑваш чӗлхи пултаруллӑ учительсене и писательсене чӗнетпӗр. Вӗсем вӗсене каласа параҫҫӗ. Хӑйсен сӑввисене мӗнле ҫыраҫҫӗ, мӗнле илтеҫҫӗ ҫак вот чӑваш чӗлхи сӑввисемпе чӗлхисене. Ҫавӑнпах эпир, конечно, наци музейӗнче кайса кӑтартатпӑр вӗсен пирӗн чӑваш чӗлхи пултарулӑхӗпе хӑйсен историне кӑтартса паратпӑр вӗсене, чтобы пӗлччӗр вӗсем ҫак историнче мӗн, мӗнле-ши пирӗн пуянлӑх чӑваш, чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне. Юрать, тавтапуҫ. Наталья, конкурс ҫӗнтерӳҫин миссийӗ мӗнре? Ман шутпа ун чӑвашлӑх туйӑмне сарма тӑрӑшмалла, ҫапла-и? Чӑнах та эсир питӗ тӗрӗс калатӑр. Конкурс ҫӗнтерӳҫӗсен чӑваш пикисен миссийӗ вӑл чӑваш чӗлхине мӗнле юратнине кӑтартмалла, унпа калаҫма вӑтанмалла мар тесе калаҫнӑ пӗр ҫынсене. Унсӑр пуҫне чӑваш историне пӗлмелле, чӑваш культурине малалла аталантармалла. Халӗ ӗҫсем вара мӗнле пурнӑҫлаҫҫӗ? Хастар пӗрлешӳ ушкӑнӗпе шкулсем тӑрӑх ҫӳретӗр пулӗ, тӗрлӗ мероприятисем йӗркелетӗр пулӗ? Хастарта эпӗ ӗнтӗ виҫҫӗмӗш ҫул. Ҫак виҫҫӗмӗш кӑна мар-ха, тӑваттӑмӗш кӑҫал пулса кайрӗ. Вара ҫак тӑватӑ ҫул хушшинче питӗ нумай мероприяти ирттеретпӗр. Пӗрремӗшӗнчех ӗнтӗ вӑл Чӑваш пики питӗ пысӑк шайра республика шайӗнчех ертсе каять. Унсӑр пуҫне Кӗмӗл сасӑ. Халь тата эпир ҫӗнӗ проект пуҫланӑ, вӑл Аванпати, вӑл чӑваш дискотеки. Чӑн чӑваш юррисемпе кӑна, чӑваш ташшисемпе. Чӑваш пики кипин 13-мӗш конкурса халӗ хатӗрлекенсем сан пата пыраҫҫӗ-и, ыйтусем ыйтаҫҫӗ-и, мӗнле хатӗрленмелле, пӑшӑрханатпӑр тесе? Эпӗ чӑнах та оргруппӑра хам та тӑратӑп. Ҫак чӑваш пикине хатӗрленме пулӑшатӑп ӗнтӗ. Илья суйма памасть пуль тесе шутлатӑп. Унсӑр пуҫне, паллах, чӑнах та, халь ӗнтӗ социальнӑй сетьсенче те ҫыраҫҫӗ, телефонпа та шӑнкӑравлаҫҫӗ. Мӗнлерех тумалла-ши, визиткӑсене мӗнле тумалла, конкурса мӗнле хатӗрленмелле тесе пулӑшусем ыйтаҫҫӗ. Тӑрӑшатӑп пулӑшма пурне те. Наталья, конкурс хыҫҫӑн сан пурнӑҫ улшӑнчӗ-и? Паллах, улшӑнчӗ, улшӑнчӗ вӑл лайӑх енне. Халь ӗнтӗ кӑҫал эпир Чӑваш пики агентство уҫасшӑн. Унта вӑл агентствӑра чӑваш пики ҫӗнтерӳҫисем пулаҫҫӗ. Вара малалла та вӗсем ҫухалса ан кайччӑр тесе пирӗнпе тачӑ ҫыхӑну тытчӑр тесе чӑваш культурине аталантарас тесе вӗсем яланах пире пулӑшса пырӗҫ. Юрать. Илья, мартӑн 23-мӗшӗнче Чӑваш пики 2013 конкурс пулать. Куракансем ӑҫта килме пултараҫҫӗ, ӑҫта курма пултараҫҫӗ ҫак конкурса? Ҫав ӗнтӗ ҫак конкурса килессессӗн, килсе пӑхассессӗн эпир кӗтетпӗр этот ДК Ухсай керменӗнчисене билетсене туянма пултараҫҫӗ 21 76 76 телефонӗпе тата 62 35 61. Юрать. Калаҫушӑн пысӑк тав. Куракансене вара аса илтеретӗп. Чӑваш пики конкурс мартӑн 23-мӗшӗнче Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче иртӗ.